Adumple nii ahe. Mɛni pɔtɛɛ okɛba biɛ? Kɛ ta yaa, taakɛ awie akɛ, ha wɔ David hewalɛ. Nɔ ni mikɛɔ ji akɛ, ha mi Nuumo Kotey amli hewalɛ ni okɛduro lɛ kɛjɛ kɔmi amli kɛtee ta. Ni enyɛ overcome nɛkɛ ojofoi akpaakpo nɛɛ. Ha wɔ nakai hewalɛ ko ni wɔkɛdamɔ naa. Ahofamɔ ni wɔkɛkpe yɛ wɔtai amli. Am I wrong? Shi Abremɔ shi maŋ dɛ, ɔdaa agbɛnɛ, akɛ nibii miiflɔdɔ nibii ahe. Wɔ diɛŋtsɛ wɔtako shi, wɔbi wɔhe nii. Yoo, nyɛkwɛa the most funny thing. Nyɛna akɛ gbatsu lɛ yiteŋ lɛ, loko ma nɔ. Aaron Bone. Aaron Bone nɛɛ ni ma gbatsu lɛ yiteŋ lɛ, mɛi komɛi kɛɛ atsɛɔ lɛ Tɛte. Gbɛi many names. Akɛɛ kɛji efo eyi, ni ehiɛ ajɛ maŋ mli lɛ, belɛ maŋ mli ta baaba maŋ mli. Miikɛɛ Labadi, miikɛɛ La mɛi fɛɛ akɛ anɔkwale bɛ mli. Anɔkwale nɛkɛ bɛ mli. It's a symbolic kɛha Lamɛi. Esishitsɔɔmɔ pɛ ji akɛ, beni our great ancestors lɛ ba ni amɛba migrate lɛ, enɛ ji Okpɛlɛmii, klante kɛ amɛtsei kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ji Aaron Bone nɛɛ, no ji nɔ ni amɛkɛtswa ta ni amɛkɛba migrate. In terms of physical, spiritual aspect lɛ, lɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ eba amɛyi. Ni wɔkɔmɔ mɔ ko ni tamɔ bɔ ni Russia kɛ Ukraine ni aŋmɛɛ missiles ahe nɛɛ. Ŋmɛnɛ kɛ Ukraine win aloo Russia win fight lɛ, belɛ ebaatsɔ missiles ni ekɛ win. Ani bo migration ni onyiɛ ta mli kɛba, because wɔna wɔle akɛ history fɛɛ naagba, migration fɛɛ migration nɛɛ bajɔ tsɔ ta mli. Wɔ enɛ ji nɔ ni nyiɛ wɔhiɛ akɛ wɔta yaa nii ni wɔkɛba migrate. Ni mikɛfee nɔ kɔmɔ ni yɛ ji akɛ, nakai nɔŋŋ ŋmɛnɛ dani Christianity baashwete jeŋmaji fɛɛ, amɛyɛ hemɔkɛyeli kome pɛ akɛ, obaana akɛ otee sɔlemɔtsui amli lɛ, amɛyɛ symbol ko ni ji clocks. Amɛhemɔkɛyeli pɛ ji akɛ, loo nɔ Yesu bagbo kɛkpɔ amɛyi, kɛhere amɛyiwala. Difference ko yɛ mli. Yoo, wɔtsa nɔ nɔ, shi wɔtsɛ ni owie otsi Nii Kotey Amreta. Ni Nii Kotey Amreta, wɔle akɛ shi aloo nɔ ni agba wɔ, taflatsɛ, kɛkɛ mile ebɛ taflatsɛ yɛ jɛmɛ, shi nɔ ni wɔbakase, ani wɔle akɛ shi ni ji Nuumo Okai Ŋmashi, ni eye maŋkralo kɛjɛ Jrasɛɛ nii amli. Eŋa ni ekɛhi shi ni atsɛɔ lɛ Naa Kwɔkɔ Agyemang, akɛ lɛ enyɛmi nuu ni, ni Nuumo Okai Ŋmashi ŋmɛ lɛ gbɛ ni ekɛbahi shi lɛ. Ani nɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, mɛni ji anɔkwale ni yɔɔ mli? Yoo, kɛkɛ nibii pii baato hiɛ. Wiemɔi pii. Maha nyɛ wiemɔ eko. Eko bia mli. Obaana akɛ aha Lakpa wulɔmɔ afii. Afii ni aha amɛ, aha wɔ. Mɛi fɛɛ amɛjɛ Ga Mashi. Odankwa We, Tungba We, Lante Djan We, Krana. Mɛni hewɔ eba lɛ nakai? Wɔkɛ Ga Mashi yɛ tɔkpa. Wɔkɛ amɛ yɛ loko. Ekafee bo naakpɛɛ akɛ, kɛ akɛɛ Okai Ŋmashi, emami jɛ, emami loo, eŋa Naa Kwɔkɔ Agyemang, ekafee bo naakpɛɛ. Nakai ji bɔ ni Naa Nyɔŋmɔ etsuɔ enii. Ejaakɛ eshɛ he ko esa ni afee wɔ fɛɛ gbɔmɛi komɛi. Bɔ ni afee ni ana Nyɔŋmɔ egbojee kɛ mlihilɛ. Ejaakɛ kɛ eba lɛ akɛ bɔ ni wɔba lɛ, ethnic group, wɔba lɛ aŋkroaŋkro, aŋkroaŋkro lɛ, ni wɔkɛ nakai baahi shi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ehiii. Ŋmɛnɛ Ganyo nyɛɔ kɛ North nanyo nyɛɔ shi. Shi kulɛ tsutsu lɛ, enyɛɛɛ eba mli nakai. Je lɛ mli, eshɛ jeŋ ko jeŋ. Ama anɔkwale hiɛ shi kɛjɛ bibioo mli tɔɔŋ. Ejaakɛ mɛi ni translate Biblia kɛtee different languages lɛ, amɛ amɛ create nakai nibii lɛ fɛɛ. Hewɔ nii komɛi yɛ ni kɛ okase aahu lɛ, onaa yata. Shi mikwɛ akɛ mumɔ mli sane ni. Ni mumɔ mli akɛ heloo kɛ la toɔ naa. Kɛ otee obaabɔ osɛɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ okɛha mumɔ akɛ naa, gbɛ ni mitoɔ ni maya, kɛ bɔ ni mitoɔ mana nii lɛ, minaa eta. Hewɔ ŋmɛnɛ ni eshwɛ eha amɛ. Saji pii yɛ ni manyɛ makɛɛ nyɛ. Shi ŋmɛnɛ Shɔ ni mashɔ. Bɔ ni be bajula wɔtɛ yɛ Kpa We. Mafɔ lɛ talɔ yɛ enɛ maŋ mli. Nyɛtsia nyɛwoa kusum lɛ mli. Wɔkɛshwie gbɛ. Yoo, tamɔ bɔ ni wɔtsɛ kɛɛ, wɔmiiba kusum lɛ mli agbɛnɛ, ni kɛ wɔbaakwɛ kɛjɛ ŋshɔ otsi lɛ mli, aje oblahii juu shishi. Ni wɔyɛ oblahii juu mli nɔ, shi wɔna akɛ eshwɛ akutsei komɛi ni taflatsɛ amɛbaaju oblahii. Shi ŋmɛnɛ, wɔna wɔle akɛ shi ŋmɛnɛ La Kpa ni eju oblahii momo, esa ebaafee wɔtɛ. Hewɔ wɔmiitao wɔbi akɛ shi ani kusum nɛɛ, no hu ekɛ oblahii-juramɔ, mɛni okadii yɔɔ mli, aloo mɛni samai yɔɔ mli ni haa ni efeɔ suruŋko ko? Yoo, suruŋko ni yɔɔ mli ji akɛ, kɛ akɛɛ aju oblahii lɛ, La Kpa We ni ka shi nɛɛ, akɛ Kotoka bɛteee jɛi. Sɛbi kɛ yoo etee tsu asɛɛ hu, esaaa ni ebɛteɔ jɛi. Ekolɛ mɔ ko hu edu gbɛ, ekɛ nɔ fɔŋ ko etsɔ mli. Wɔfeɔ purification. Wɔfeɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ, aloo sɛbi ni aha ŋɔɔ wala agbe naa, ni akɛ hiimeji lɛ baawo sɛɛ tsu lɛ mli lɛ, ona akɛ aha ŋɔɔ wala lɛ, hiimeji lɛ amɔmɔ amɛmli. Mɔ ko kɛ enine eta he yɛ gbɛ gbonyo nɔ. Nomɛi fɛɛ wɔfeɔ enɛ, ni wɔkɛ cleanse-ɔ bɔ ni afee ni kɛji afi nɛɛ ba ni na wɔ nɛɛ, wɔmiijie amɛ kpo lɛ, aahu ko akaba ni na wɔ. Agbɛnɛ wɔjulaa wɔtɛ. Wɔtɛ julamɔ baana akɛ mabɛte gbatsu lɛ maye ŋkpai. Kɛji eye ŋkpai shwie shi lɛ, majiatsɛmɛi fɛɛ naa kpeɔ shi kɛ owa wɔyei kusumfeelɔi. Amɛbaami naji ejwɛtsɛ. Ni mikɛbaabi mumɔ lɛ akɛ naa, eshɛ be akɛ bɔ ni maŋbii ŋmɛnɛ nɔ ni amɛtsu amɛyɛ afi lɛ fɛɛ mli lɛ, wɔkɛ mɛi pii ba bɔ nɛ, mɛi komɛi etee. Eshwɛ wɔ. Jeee bɔ ni wɔji, jeee bɔ ni wɔtamɔ. Wɔnyiɛ loko fioo ni wɔkɛsha afɔle ha amɛ. Bɔ ni afee nɔ ni shishi ni amɛkɛ wɔ eji lɛ, wɔna naagbee lɛ, wɔkɛ naa mumulɔ ada amɛ shi akɛ afɔleshaa loko. Nakai ji bɔ ni. Yoo, wɔtsɛ, wɔbo toi ni wɔmiikase nii yɛ mli lolo, ni wɔle akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛɔ wɔ yɛ plama nɛɛ mli lɛ hu ekase nii. Shi wɔtsɛ, kɛ wɔkwɛ kusum lɛ feemɔ, ona akɛ shi ayɛ lumɛi komɛi ni taflatsɛ amɛ amɛnyɛɛɛ amɛtaa shi dani kusum nɛɛ yaa nɔ. Ani taflatsɛ, kɛ lumɛi nɛɛ bɛ mli, ani kusum nɛɛ baanyɛ aya nɔ ni taflatsɛ baafee bɔ ni taflatsɛ hiimeji lɛ baasumɔ lo? Yoo. Kɛji oba La, La kusumii fɛɛ lɛ eteee mɔ kome. Mɔ gbɛi pɛ ni akɛtsɛɔ lɛ ji Lakpa Wulɔmɔ. Lakpa Wulɔmɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni abaatsu yɛ kusum lɛ mli ni ebɛ mli lɛ, kusum lɛ eyeee emuu. Eyeee emuu. Enɛ feɔ mɛi pii ahiɛ yaa. Klɛŋklɛŋ wɔ fɛɛ wɔle. Nɔ ni wɔle ji maŋtsɛ yeɔ, maŋtsɛ ni feɔ kusum lɛ yeɔ afi. Shi wɔyɛ nɔ nɛɛ, be ni jeŋ tsɛre jeŋ naa, anɔkwale ekomɛi hu je kpo. Ebala akɛ ni maŋtsɛ bɛ maŋ mli ni aye afi lɛ, bɛ mitsɔɔ akɛ wiemɔi ekomɛi yɛ ni wɔ bibioo mli ni akɛɔ wɔ, nii lɛ miifee tamɔ adesa wiemɔi ni. Jeee adesa wiemɔi ni. La maŋtsɛ lɛ hu eyɛ role. Shi lɛ e-role ni e-play, whether eyɛ mli oo ebɛ mli oo, ni Lakpa Wulɔmɔ yɛ. Nakai ehewalɛ fɛɛ ekɛha Lakpa Wulɔmɔ. Oo, Lakpa Wulɔmɔ ji mɔ ni damɔ naa. Obi mi afi lɛ he sane. Afi lɛ he sane ni obi mi lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ kɛji blɔfomɛi aloo ajɛ maŋsɛɛ ni aba ni a-negotiate with administrative work lɛ, esa ni lɛ maŋtsɛ lɛ esa ni eya. Hewɔ mɛni tsɔɔ akɛ maŋtsɛ ni? Kadimɔ nii ni feɔ lɛ maŋtsɛ ji afi lɛ. Hewɔ mifi lɛ loo eŋmɔ. Nyɛna akɛ ŋmɔ afi lɛ, ashi nɔ diɛŋtsɛ miwo eko. Manyɛ, ashi nɔ miwoɔ, shi mɛni, mijie efo shi fioo. Jeee mlifu naa hu. Ekomefeemɔ pɛ miitao aha bɔ ni maŋ fɛɛ anɔkwayeli yɛ kusum mli. Yɛ ni eka wɔ kɛfɔ jɛmɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ hegbɛ ko, nitsumɔ ni atsuɔ jeee mɔ kome nitsumɔ ni. Ŋmɛnɛ bɔ ni mita shi nyɛbaana akɛ be kɛ be fɛɛ kɛji akpe yɛ kusum mli lɛ, mitaa yitso. Nɔ fɛɛ nɔ miijieɔ shishi klɛŋklɛŋ. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ tere mi. Kɛ maya kpo naa shi in terms of spiritual aspect lɛ, sacrificial job ni. Mi, mihe wo mi hu nakai. Nitsumɔ wɔtsuɔ, ebaanyɛ ebala akɛ ŋmɛnɛ jemawɔŋ baanyɛ eyi mɔ ko nɔ akɛ oo, esa ni akɛ mi afee sacrifice eha maŋ. Ani obaabi akɛ makpɛnɛ? Shi mikɛɛ nyɛ, mibɛ option. Agba bo dani oba. Olomo, abaagbele ohiŋmɛi. Taakɛ awie yɛ Biblia mli akɛ Abraham kɛ ebi Isaac yashã afɔle lɛ, nakai loko ni. Oŋɔɔ lɛ akɛ mipapa yɛ kɛ mami yɛ ni expression ebɛte mɔ ko mli akɛ akɛ mi afee sacrifice lɛ, kɛ mipapa ta shi ebaakɛɛ dabi. Shi jɛmɛ esa ni ana naakpɛɛ nii ni jɛ Okpelejen Nyɔŋmɔ kɛ kɔmi amlibii adɛŋ. Obi amli ni abaashã afɔle, abaabua afɔle latɛ lɛ naa. Nyɛbaabala akɛ afimɔ mli ni akɛfɔ nɔ ni akɛfee sacrifice lɛ, esa ni okadi afee mɛni? Eje kpo. Hewɔ mi, miba masɔmɔ nɔ fɛɛ nɔ mli. Hewɔ fioo ni yɔɔ makɛɛ nɛ. Yoo, wɔtsɛ, no owie maŋtsɛ nɛɛ sane lɛ. Kɛ wɔkwɛ yɛ be nɛɛ mli lɛ, wɔna woji komɛi ni je kpo ni taflatsɛ, akɛ injunction fɔ̃ nɔ ni taflatsɛ okafee kusum, aloo maŋtsɛ gbɛnaa ni eyɔɔ yɛ kusum mli lɛ okafee. Ni tamɔ bɔ ni owieɔ nɛɛ akɛ shi maŋtsɛ lɛ hu yɛ enibii ni taflatsɛ feɔ yɛ kusum lɛ mli, ani nii nɛɛ, ekɛ naagba ko ya ebaha wɔ, aloo ekɛ bei ko ebaba? Yoo. Efeɔ mi akɛ nɔ ni obiɔ lɛ nakai ni. Mɛni ji naagbai ni baanyɛ ejɛ mli aba? Mɔ fɛɛ mɔ ni ehiɛ egbɛ. Maŋtsɛ gbɛnaa ni ehiɛ, eyaaa gbatsu ko mli ni eyaye ŋkpai yɛ jɛmɛ. Shi La Kpa Wulɔmɔ, La gbatsui fɛɛ ni mamɔ shi yɛ La, minyɛ master key yɛ. Nɔ ni akɛbabɔ ade yɛ La, mihiŋmɛi egbe fɛɛ eko. Mile bɔ ni fɛɛ colours yɔɔ. Shi wɔ Lasulɔi lɛ, wɔ wulɔmɛi, majiatsɛmɛi ni yɔɔ fɛɛ lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ ena. Ekolɛ he ni oyɔɔ yɛ ogbatsu naa lɛ onɔ nɔ. Shi nɔ ni yɔɔ ntibiri lɛ mli kɛ mɛi komɛi anɔ mli lɛ fɛɛ lɛ, lɛ mi pɛ ji mɔ ni mihiŋmɛi ena fɛɛ. Mi ji mɔ ni manyiɛ magba nɔ ni yɔɔ gbatsu fɛɛ gbatsu mli. Mɛni naagba kɛba? Ekɛ naagba baaa. La Maŋtsɛ, nɔ ni wɔkɛ lɛ tsuɔ pɛ ji akɛ, Hɔmɔwɔ shɛ kɛ wɔdamɔ jara. Ebashiɔ tɛŋtɛŋ. Joo lɛ naa, awoɔ wɔ, wɔkɛjieɔ lɛ kpo jɛ Nyɔŋmɔ lɛ yi. Akɛ ŋmɛlɛtswai nɛɛ ni ekɛ wɔ shɛ po shidaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, mɔ ko nɛkɛ joo kɛjieɔ eyi. Kɛ eyɛ gbɛ ni ekɛtsɔɔ kɛjɔɔ wɔ fɛɛ. Loo saalemli jɔɔmɔ, wɔkɛ maŋtsɛ tsuɔ kusum krɛdɛɛ ko. Wɔtaa sese he. Ni awoɔ sese lɛ mli nu. Miiwo mli nu. Ni miyeɔ ŋkpai miwoɔ mli. Ni mikɛɔ kpeleje Nyɔŋmɔ akɛ naa, wɔji halamɔ mli bii ni hala wɔ akɛ wɔbanyiɛ bɔ ni ehiii. Nɛkɛ sese nɛɛ obaana akulashiŋ ko pɔtɛɛ ji mɛi ni amɛkɛ amɛnine awoɔ mli. La Kpa Wulɔmɔ, La Maŋtsɛ, Maŋkralo, Shikitele, Jarasɛɛ, Osabu Wulɔmɔ, Akotia Wulɔmɔ, Kooloo Wulɔmɔ, Naa Yoomo Wulɔmɔ, Bamɔ Naa Wulɔmɔ. Eta. Shi akutseiatsɛmɛi, akwashɔŋtsɛmɛi kɛ mɛi ni shwɛ ko mli nii lɛ, amɛnine yaa mli. Wɔkɛɛ akɛ halamɔ mli bii ni Okpeleje hala akɛ amɛbakwɛ bɔ ni eyɛ nɔ, amɛnɛ. Ni miyaa nɔ ni misɔle akɛ naa, lɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ mɔbɔnalɛ kɛ dromɔ bafa yɛ wɔnɔ. Ejaakɛ bɔ ji lɛ akɛ obakwɛ maŋ, e natural resource lɛ nɔ. Mɛi ni bɛ he ko wɔ, wɔha amɛ he ko ni amɛwɔ. Mɛi ni bɛ nɔ ni amɛbaaye, wɔha amɛ he ko ni amɛye. Mɛi ni bɛ nɔ ni amɛbaawo lɛ, wɔha amɛ he ko. Ani nɛkɛ su nɛɛ wɔna? Pɛsɛnkunya kɛ ekomefeemɔ. Enɛ eha ni wɔmli egbala yɛ Ga-Dangme. Ni ŋmɛnɛ maŋ fɛɛ fee bɔ ni sa ni, bɔ ni efee ni etɔ wɔyinɔ nɛɛ. Ofioo ni yɔɔ ni makɛɛ. Yoo, wɔtsɛ, wɔyɛ kusum mli nɔ, shi yɛ wɔnikasemɔ mli kɛtsɔ woji ni taflatsɛ tsɛmɛi ŋma ni wɔ hu wɔbanina, aloo woloŋmalɔi ŋma kɛkɔ La ahe yɛ kusum mli saji. Eha ni wɔle akɛ shi, La Kpa Wulɔmɔ, aloo wulɔmɔ wulu ni onukpa ni yɔɔ La, ekusum fɛɛ kusum ni sa ni efee lɛ, efatalɔ ni ji Naa Afie, lɛ hu eyɛ gbɛfaŋ ni efeɔ dani kusum lɛ yeɔ emuu. Ni kɛ wɔkwɛ taflatsɛ kɛbata bianɛ, wɔtsɛmɛi hako bo Afie ye. Kɛ okwɛ, ani jeee wɔŋ nii ni wɔtsɛɔ lɛ, aloo beni Christianity bii efee wɔ nii, no hewɔ ni mɔ ko fɛɛ mɔ ko sumɔɔɔ ni ekɛ ebi yoo, aloo shia ko sumɔɔɔ ni ejie mɔ ko aha. Because kɛ okwɛ yɛ wɔwoji amli, eha ni wɔle akɛ shi, Kranaa yɔɔ ni awo Afie yɛ jɛmɛ, Apantsɛ We ni ji Odankwa kɛtee Jarasɛɛ, dani Sakumɔ We, Tuŋma We, Lantejan We. Dani wɔna wɔle akɛ shi Sakumɔ We yɛ Ga mli, lɛ hu nyɛ eha Afie ye. Shi kɛbata bianɛ, wɔnako akɛ shi Afie ye ni wɔyɛ kusum mli, ni wɔmiifee kusum lɛ lolo. Ani mɛni ji nibii komɛi ni nyɛfeɔ kɛkɔɔ nakai gbɛjianɔtoo lɛ he? Blanɔyaa TV, osɛɛ yɛ.